Ozordi mon pe vin devan zot pour prezant avek Lasanble Nasyonal lamannman dan Limited Partnership Act 2003, kot rezon prensipal pour sa bann lamannman i vizavi langazman Sesel anver Global Forum OECD pour latransparans e lesanz lenformasyon dan taks. En limited partnership i en prodwi finansyel ki anrezistre avek Lotorite Servis Finansyel, FSA. Loperasyon biznes en limited partnership i ganny fer an deor Sesel, me pour li kapab anrezistre Sesel, i bezwen fer sa par en lazans Sesel ki'n ganny license par FSA. Sa bann lazans i byen koni koman CSPs. Apre revi Sesel vizavi standar OECD ki ti ganny fer lannen pase, nou pe propoz plizyer lamannman dan Limited Partnership Act avek zefor pour amelyor akse avek lenformasyon par bann lotorite isi Sesel, ki son rezilta final i ava anmenn en amelyorasyon dan pozisyon Sesel lo nivo enternasyonal vizavi nou konformite avek sa standar. Mr Speaker, lamannman ki nou pe propoze i konm swivan. Seksyon 6, ladres Registered Office. Parey bann provizyon anba IBC Act e Foundations Act, nou pe entrodwir nouvo lobligasyon pour obliz Registered Office en limited partnership pour vin ladres prensipal son lazans oubyen CSP Sesel. Nouvo seksyon 6A, lobligasyon pour apwent en lazans Sesel. Mr Speaker, parey bann provizyon anba IBC Act e Foundations Act, nouvo seksyon 6A pou obliz tou limited partnership pour apwent en CSP Sesel koman zot lazans. Savedir, fodre sa lazans i ganny license pour ofer servis International Corporate Services anba Lalwa International Corporate Service Providers Act. Seksyon 9, konteni Statement of Particulars. Mr Speaker, tou limited partnership i bezwen soumet en Statement of Particulars kot FSA ler zot anrezistre, kot zot bezwen donn serten lenformasyon parey non sa limited partnership, non son bann partner, son registered office e natir biznes sa partnership. Anliny avek nouvo lobligasyon pour apwent en lazans, nou pe propoze ki i annan lamannman dan konteni sa Statement of Particulars pour enkli non e ladres sa lazans. Sa i pou permet bann lotorite konnen kote pour rod lenformasyon sa limited partnership. Seksyon 11A, lokasyon rikord finansyel. Mr Speaker, anliny avek sa bann lamannman ki pe ganny propoze sa trwa lezot Prozedlwa, en problenm ki Sesel pe rankontre avek son mekanizm lesanz lenformasyon, se akse avek bann rikord finansyel, accounting records, ki an se moman i kapab ganny kite an deor Sesel. Alor, pour redwir risk akse avek sa bann rikord, nou pe propoze ki tou rikord finansyel en limited partnership i ganny kite Sesel lo en baz de fwa par lannen. Seksyon 26, prezervasyon lenformasyon. Seksyon 26 pe ganny entrodwir pour obliz bann lazans pour prezerv lenformasyon bann limited partnership anba zot ladministrasyon pour omwen 7 an. Lenformasyon i enkli bann rezis ki sa limited partnership i sipoze kite e son rikord finansyel. Sa lobligasyon pou osi kouver lenformasyon bann limited partnership ki'n ganny tire lo rezis. E ler en lazans i aret son loperasyon, i pou bezwen donn tou sa bann rikord FSA. Sa pou asire ki letan lenformasyon i ganny demande par bann lenstitisyon an deor Sesel, sa bann lenformasyon i kapab ganny akse par lotorite Sesel, espesyalman Komisyon Reveni, e ganny esanze. Ogmantasyon penalti. Mr Speaker, parey ou pou remarke, i annan en pe provizyon dan sa Bill kot nou pe fer monte bann penalti pour serten lobligasyon lo bann limited partnership. Laplipar i an lyen avek bann standar enternasyonal, par egzanp, travay Global Forum OECD e Financial Action Task Force, FATF. Dapre bann standar, nou bezwen fer sir ki bann sanksyon ki nou met an plas i ase for pour fer sir ki bann limited partnership i reste an konformite avek zot bann lobligasyon. Apre bann diskisyon ki nou'n gannyen avek sa bann lenstitisyon, nou'n vwar li neseser pour fer monte sa bann penalti pour vin en maksimonm 5,000 dolar pour lofans anba seksyon 10, ouswa 10,000 dolar pour lofans anba seksyon 11, depandan lo lenpak sa bann lobligasyon lo nou langazman enternasyonal. Mr Speaker, pour ki sa bann sanzman Polisi i vin legal e ki Sesel i reste an konformite avek son bann langazman anver kominote enternasyonal, mon pe prezant sa bann lamannman avek Lasanble Nasyonal pour zot konsiderasyon e laprouvasyon atraver sa Prozedlwa Limited Partnership Amendment 2021.